Stalinizma hem deportaţiyalar kurbannarı günü Moldova devletindä ofiţial uurda 2016-cı yıldan beeri bakılêr. Bu gün Moldova devleti prezidentin kararınnan sıraya konuldu hem adanêr deportaţiyaların en büük dalgasına, angısı orak ayın 5-indän 6-sına karşı gecä yarısı geçirildi. Çadırda büün kurbannara adandı moleben. Olaya katılannar anmak taşına çiçeklärlän geldilär. Çiçekleri koymaktan sora olayı dolay administraţiya binasında ilerlettilär. Burada deportaţiyalara düşän insannarın yakındakıları akıllarına getirmeklerinnän paylaştılar. Onnar aylä zorluklarını hem istoriyalarını açıkladılar. Нас забрали, значит, отец мой, начальник почты, в 49-м году уехал в командировку в Кагул. Benim bobam 49-cu yılda poçtanın öndercisi işlärdi hem Kaulda komandirovkada bulunardı. Bizi mamuylan aldılar. Yazdılar, ani mamu nesä sölämiş. Tutêrım aklımda, babu pek aalardı. Bän dä ona deyärdim: "Aalama, bän geeri gelecäm." Гагаузка, мать отца, плачет, а я ей говорю: "Aalama, бабуся, Женя şindi gelecek". Помним, в 41-м году репрессировали три. Tvardiţadan üç aylä deportaţiyaya düştü. Benim dädum zengindi. O yardım edärdi hepsinä. Onda vardı bir dermen, holoy yapmak fabrikası, hem onu deportaţiyaya aldılar, çünkü o dooru sayardı. Масло делали. И они брали моего деда, потому что он правильно считал. Erli kuvet temsilcileri nışannadılar, ani o yılların olayları Moldova devletinin en çirkin istoriya olayları sayısında bulunêrlar. Памятник репрессированным. En ilk Moldovada represiyaya düşän kurbannarı anmak eri Çadır kasabasında yapıldı. Bu söleer onun için, ani cümnä kurumu dooruluk aklısında tutêr hem bakêr bu günü. Bu günnär bizim respublikamızın hem dolayımızın en kara günneridir. Нашей республики и нашего края. O zamankı olayları aklımıza tutmak lääzım onun için, ani gençlär bilsinnär hem bölä olayların tekrarlanmasını brakmasınnar, nışannadı Kazayak küüyü muzey öndercisi Elena Terzi. Это очень тёмная страница в жизни Казаклии. Я говорю только о Казаклии, как и всей Молдовы. Об этом забывать не надо. Очень, я считаю, что много людей было репрессировано. Лично меня очень удивляет. Bu Kazayak küüyün kara sayfaların biri. Bän şindi sade Kazayak için isteerim sölemää. Beni pek şaştırêr 49-cu yılın deportaţiyası. O zaman hepsi islääymiş, küü başlarmış ilerlemää, saalık uurunda, üüretmäk uurunda. Ama geler gün dä 21 aylä, 84 kişi deportaţiyaya düşerlär. Пожалуйста, 80, 21 семья из Тараклийского района, тогда Тараклийский район был, из Казаклии 21 семья, и в этом составе 84 человека. Авдарма не стала исключением из этой трагедии. Avdarma bir tarafta kalmadı. Deportaţiyanın iki dalgasında 98 kişi kaldırıldı. Güç, ama hepsi geeri dönmedi. Onu geçindi Gulagta, kimsä habersiz kaybeldi, kiminsä senseleleri büün dä bilmeerlär, neredä bulunêrlar onnarın dedelerin mezarları. Родственники до сих пор не знают, где могилы их предков. Represiyalara düşän vatandaşlık dooruluk kurumun öndercisi Svetlana Kapanjı nışannadı, ani 20 yıldan zeedä büün toplêêr deportaţiya kurbannarın senselelerini. Büün bu olaylar için gençlär dä bilsinnär lääzım, nışannadı Svetlana Kapanjı. Ещё с 2003 года уроки памяти проводили, встречи с репрессированными. 2003-cü yıldan taa biz aklımıza tutmak uroklarını geçirärdik hem represiyaya düşän insannarlan buluşardık. Burada isteerim nışannamaa media kurumnarın önemini. Siz lääzım yapasınız taa çok programaları bu temaya. Çünkü var insannar, angıları taa yaşêêrlar hem akıllarında tutêrlar. Bizä deyni önemni diil sade dokumentlär, ama o olaylardan geçän insannarın annatmakları da. Для нас важны не только документы, но и важны свидетельства очевидцев этих событий. Çadır-Lunga kasabasında geçirilän olay taa bir sıra çizgiledi istoriya olayların önemini, angısı boyları birleştirer. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.